Guna ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda, mari sipebuat kurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man Tuhan Dibata i bas wari si badia enda, kami pasu-pasu Tuhan, banci kami taruhkenNdu jumpa i bas rumah pertoton enda alu dem kejuah-juahen dingen keriahen ukur enda rehna i bas Kam nari. E maka seh paksana kami ngorati sada bagin i bas isi pustakaNdu si badia. Pasu-pasu Tuhan kami bas kami dengkehken kataNdu, ula kami ibabai dosa i bas kami dengkehken kataNdu. Tapi ajari Tuhan, alu kuasa Kesah Si Badia, lako kami banci ngantusi kataNdu, janah kami pe banci ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe komplek gereja enda pe tek kami Kesah Si Badia si njaga dingen kawalisa. Bage pe warga i sekitar i bas rumah pertoton kami enda pe idemi Kam, Tuhan, kemalemen ate. Gelah ia pe banci Tuhan gejapken keriahen i bas wari si badia enda, amin gia lit kami si la sada kiniteken. Bage pe kemahen Tuhan si nehken kataNdu pe ipasu-pasu Tuhan. Lako banci nehken kataNdu i bas teruh perkuah ateNdu. Ngerana Kam kempak kami, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Kam Penebus kami. Amin. Nande bapa turang senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu pendidiken enda, Kata Dibata si jadi bahan oratenta ibuat i bas padan si ndekah. Kitap Ulangen bindu 6 ayat 1 seh ku ayat 9. Kitap Ulangen bindu 6 ayat 1 seh ku ayat 9 alu judul perikop i jenda, Undang-undang Pematang. Bagenda me Kata Dibata i bas Ulangen bindu 6 ayat 1 seh ku ayat 9. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi inganindu. Kidekah geluhndu arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e. Adi bage, mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nini-nininta. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persengitlah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu, pakeken i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintu gerbangndu. Jenda sehna i bas bahan khotbahta i bas minggu pendidiken i bas padan si ndekah nari, Ulangen bindu 6 ayat 1 seh ku ayat 9. Mejuah-juah man banta kerina. Kupetandaken lebe man bangku, sebab enda denga pertama aku maba firman Tuhan i bas runggunta enda. Gelarku Anton, mergaku Perangin-angin Keliat. Aku bebere Surbakti, kempu Ginting Suka aku, ras aku binuang Tarigan. Asal kuta i Pancur Batu nari. Aku itempatken Sinode GBKP arah Moderamen GBKP i bas runggun Bandung Timur. Perpindahenku i bas runggun Semarang nari. Janah aku namatken sekolah teologia i Sekolah Tinggi Teologia Abdi Sabda, Jalan Binjai, kilometer 10,8. Ras menamatken gelar magisterku i bas Universitas Diponegoro, Fakultas Ilmu Sosial dan Politik, Prodi Administrasi Kebijakan Publik. Enda pertandaken i bas kerna diringku ras Nora beru Karo-Karo Barus, anak si ipelime Dibata lit telu, sintua Rafael Alvaro Harapenta Keliat kelas 6 SD, si peduaken Raziel Excelsis Deo Keliat, si peteluken, Raziel enda kelas 3, si peteluken Rafif Greg Evander Keliat, kelas 1 SD. Lanang kabeh. Adi jumpa kita, mungkin ngabo kutandai kam secara ayo bage pe secara gelar ras penggelaren. Perkuanken saja aku, pasti kualoi. Sebab lengabo tentu banci kari pas kal pembelas tuturku man bandu. Kami ndai piga-piga enggo ertutur i jenda, mungkin tanda perkenalen i bas aku nari. Sekali nari, mejuah-juah man banta kerina. Lit kam si la perkuanen i bas rumah pertoton enda? Adi bage, buktiken lebe maka saling memberi berkat kam. Salami kaos kemuhenndu, kataken, "Ipasu-pasu Dibata kam." Enggo, enggo, enggo. Lo pada seh belakang kal. Ya. Lo pada seh ku belakang kal, kari saja. Nande bapa turang senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, materi khotbahta i bas minggu enda menarik, serius. Tapi bas serius enda, ula kal serius, piah kam kari terpedem. E maka enda bagin arah dogma, pengajaren, kerigma, i bas kerna erkiniteken ras Dibata. Mari kita kupas tuntas secara teologia, mari kita kupas dan pahami secara implementasi bas kegeluhenta. O kam kerina kekelengen i Tuhan, i bas kitab Ulangen enda, enda me kap si ikataken Shema Israel. Kari ijelasken man bandu kai situhuna Shema Israel. Ada sering pertanyaan orang, baik secara lokal bage pe secara internasional, orang berkata, "Kenapa ya anak-anak orang Yahudi begitu hebat, brilian otaknya? Bagaimana bisa mereka secepat itu bisa berpikir secara dewasa? Mungkin tingkat intelektualnya itu di atas rata-rata." Ada orang mempertanyakan begitu. E maka, ipetangkas man bandu bas wari si sendah, sebab minggu si sendah enda, minggu pendidiken, penjematen kerna lembaga pendidikenta i bas GBKP. Ternyata, nande bapa turang senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, anak-anak Israel atau orang-orang Jahudi, i bas paksa si e lit kepeken pengajaren utama i bas kegeluhenna. Si pertama e me kap, adi ia umur 5 seh 7 tahun. Bayangkan, 5 seh 7 tahun. Ia enggo ibereken Kata Dibata guna iogekenna. Disingkat kelasnya itu, disebut kelasnya itu adalah Bet Ha Sefer. Kelas yang mengajarkan tentang pembacaan Taurat atau pembacaan kitab suci secara berulang-ulang. Dan di balik pembacaan itu mereka menghafalkan Taurat tersebut. Kam kerina kekelengen i Tuhan, anak-anakta, anak-anakndu umur 5 seh 7 kai nge enda iberendu bacaanna? HP, game, nonton YouTube. Sitik aku bercerita, maka anggota jemaat kami rusur ba jadi bahan topik pertoton sapaat. Erkiteken anakna umur 5 tahun, rusursa nonton kartun Marsha and the Bear. Film kartun yang berbasis bahasa Rusia. E maka anakna, adi ilebuh, "Nakku," ningen bage, "man." "Makan, nakku," nama makna. La beluh berbahasa Indonesia, erkiteken tontonenna ndai berbahasa Rusia. Ue, meriah ukur adi pas pembelasken bahasa Rusiana. Saja sada rumah la lit metehsa bahasa Rusia. Pemikiran orang tua ngatakensa, gelah enggo kem anakku enda. Adi PJJ kenca gelah ula ia kiam ku jah ku jenda, bereken HP ndeh, nakku. Itu usia 5 sampai 7 tahun. Tapi orang Israel 5 sampai 7 tahun diberikan Taurat, diberikan kitab suci, baca dan dihafalkan. Agak naik sitik kita kelasna. Adi ia enggo di atas umur 5 sampai 7 tahun disebut dengan Bet Hamidrash, rumah pengajaran. Setelah mereka membaca, menghafal, maka mereka memahami makna dan manfaat dari Taurat atau kitab suci. Anak-anakta, anak-anakndu kerina i bas usia 7 sampai 11 tahun, kai nge berendu? Me HP denga nge. Makana enggo beluh ia er-TikTok-TikTok. Usia 8 sampai 11 tahun, beluh ka enggo ia er-TikTok-TikTok bage. Ngerana pe man bandu orang tua enggo katakenna. "Gimana sekolahnya tadi, nakku?" "Aman, Mak," nina. Enggo beluh ia. "Nakku, ambilkan air minum bapak, nakku," nina. "Siap," nina. Bage nina. Meriah ka akapndu. "Coba bikin kayak mana tadi, nakku," nindu ka. Kenca si e, makana umur 13 tahun, 12 sampai seterusnya 13 tahun, mereka masuk kepada tahapan yang disebut dengan bar mitzvah. Saudara-saudaraku, lihat pada saat Yesus berdebat dengan ahli-ahli Taurat, dia di umur sebegitu, 13 tahun. Kenapa? Di umur 13 tahun, mereka sudah disebut dengan istilah anak-anak hukum Taurat, bar mitzvah. Ia enggo tehna kai aturen-aturen bas hukum Taurat, apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Ndarat kita ntisik kal bas ku bahan pengertin bas hukum Taurat enda man bandu. Banci jadi kam pe la kap tehndu kai hukum Taurat enda. Hukum Taurat itu berjumlah 613 poin. 613. Di antara 613 hukum Taurat itu disebut dengan istilah mispot. Labo pispot. Pispot ingan buang air. Enda mispot. Mispot enda terdiri dari dua bagian. Hukum positif yang disebut dengan aseh, yang jumlahnya itu 248 pasal. Kenapa 248, Pendeta, pasalnya? Karena terdiri dari susunan tulang dalam tubuh manusia. E maka hukum positif supaya tergerak tubuh manusia ini menjalankan hukum positif. Ada yang disebut dengan hukum negatif yang dengan dinamakan dia lo ta'aseh dengan jumlah 365. Kenapa 365? Menandakan jumlah hari dalam satu tahun. Tiap hari diajarkan apai nge enda si la beluh, apai nge enda si la patut, apai nge enda si la banci ilakuken. Hukum negatif. 248 tambah 365, jumlahnya 613. Apa contohnya? Ayo kita bikin contohnya. Adi hukum negatif, adi iberlakuken hukum Taurat seh asa genduari enda, sada pe kita la banci nari bengket ku bas rumah pertoton. Engkai? Kerina kita si enggo tubuh i doni enda, melala nge enda hal si enggo igantiken kita arah kerina tinepa Dibata. Man kam si diberu enggo ka bandu ka tindik-tindikndu ingan kerabundu, la banci. Jage enggo kerisndu ka alisndu, tading sitik kel ia je. O kam kerina perbapan, salah satu ciptaan Tuhan yang berani menentang kodrat Allah itu adalah perempuan. Enggo ban Dibata alisna pe banci denga gantina. Em begem ia. La banci. Apai ka hukum nina Taurat, hukum larangan? Sentabi, adi perempuan, sangana ia masa pinakit bulanenna la banci ia isentuh. Adi si isentuh ia, si nentuh si enda mengalami 7 hari masa kenajisan. Bicara ndai berlaku denga hukum Taurat enda, la lit sada pe si patut ras layak bengket ku bas rumah pertoton. Karena itulah Yesus Kristus menggenapi hukum Taurat dengan dirinya. E maka kerina kita, kerisndu pe alisndu ndai enggo banci kira-kira, bagelah. Saja ula kel keri kel kerina. Ula kari mbiar kami natapsa pe. Nande bapa turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kenca enggo sieteh telu kelas penjulukan dalam anak-anak Jahudi atau bangsa Israel. Coba kita meriletkan dalam pikiran kita. Adi kitik-kitik nari kapndu enggo ibacana uga kin setuhuna Dibata e. Enggo ietehna, itandaina uga keleng ate Dibata e. Maka tentuna la mungkin nari ia la setia. Panatik nari ngenca nambah. E maka nindu kalak Jahudi kerina, lit kerina kelasna. Lit ka deba kalak Jahudi enda, ku japa pe baba Pustaka Si Badia. Ngoge lalap. Piah dalanken lanai. Adi kalak Karo ngoge pe lang, ndalankensa apai ka. Bage me ia. Jadi kita sering bertanya kepada orang-orang, bahkan kepada pendeta, jemaat e mekatep ngerana ia, "Oh pendeta, totokenlah sitik anakku pendeta, seh ka kel ke gutulna kel. La mulih-ulih ke rumah." Melala nge enda kalak enggo ngeranai, kai pe banna rugi kalak si deban. Tak cuba peridindu sekali nari pendeta bas gereja, ntah kenca dua kali kari peridi enggo kari ia jadi anak si mehuli. Lang. Salahta mendidik. Salahta. Apai ka anak si genduari enda? Umur 4 tahun denga ia enggo iajari A, B, C, D, E, F, G, ninta ka. Kenapa ninta bage? Ih, gelah beluh ia bagi bahasa Inggris. Beluh ia bahasa Inggris, la beluh ia ngkelengi kam. Apai ka ngkelengi Dibatana? Engkai maka anakku e pendeta enggo ka nilah ia i bas kiniteken nari? Enggo ka ia erjabu sinik-sinik ras anak kuta Siah," ninta. Dia tidak mengenal Tuhan secara utuh. Dia tidak mengenal Kristus secara utuh. Karena dia hanya tahu bagaimana cara menikmati hidup, menjalankan hidup. Adi bas pendidiken Jahudi ras Israel, dia tidak akan mungkin lari dari kenyataan iman percayanya, karena mulai dari kecil dia sudah dididik. Man kam si keluarga mbaru, si memang kitik denga anakndu, terapkenlah e. Ogeken Pustaka Si Badia man bana. Ajari ia ngoge ras ngartikenca. Adi anak kami pendeta enggo si nguda-nguda anak perana, e pe banci. Suruhlah ia ngoge Pustaka Si Badia ras ngangkaisa. Kenapa? Saya mau mengungkapkan fakta bahwa ada lima generasi dalam teori generasi. Aku adi khotbah, kubabaken ngenda fakta-fakta si genduari, labo ngenca melulu soal kerna teologia. Sebab adi ngerana soal teologia, jagon ngenda HP-ndu bas Google ngerana soal teologia. Tapi kontekstualna lenga lit. Maka kuceritaken man bandu teori generasi yang muncul di masa sekarang ini. Generasi baby boomers. Generasi baby boomers enda orang-orang tuata si kelahiran tahun 46 sampai dengan tahun 64. Lit denga kam je? Lit, puji Tuhan. Adi lit denga kam. Enggo Saitun berarti mekin. E ka beluhna GBKP enda. Banna gelarna Saitun. Lanai lansia. Sebab lansia pe ningen agak ngeri-ngeri ka kita. Sebab lansia enda lit kepanjangenna. Lansia. Lanai ndekah siap. Makana ban Saitun. Bertahan kokoh. Em ia. Makana aku pe bas Bandung Timur kuataken, apa yang enda pangan kam ikataken lansia ntah Saitun ningku. Saitun pendeta nina, e maka megegeh kam. Sehat kam. Ya, dikataken lansia, totoken sitik pendeta, aku mesui ka awakku enda, adi lansia bage. Awakku ka mesui. Agak melimber ka aku sitik, nina, la adi lansia, lanai ndekah siap. Tapi adi Saitun, ia nge si notoken kalak si deban. Sebab ia enggo puas ngenanami kegeluhen enda, em Saitun. Generasi yang kedua adalah generasi X, generasi yang lahir tahun 65 sampai 76. Gua apa pe lit kam jenda nih. Ketiga, generasi Y, kelahiran 77 sampai tahun 94, yang disebut dengan generasi milenial. Stop lebe seh je. Genduari melala, apai ka masa Covid, melala kal kam si generasi baby boomers, generasi X, melala sakit hati kam gara-gara generasi yang ada di Y dan di Z. Generasi Z, generasi tahun 95 pertubuhna ras seh ku tahun 2010. Melala apai ka baby boomers, melala sakit hati ia sanga Covid ndai. Sebab lit kegiatan gereja pake Zoom tah Google Meet. Nakku, gua erbansa makana terbegi sorane. Reh si generasi X. Gini Karo, kalau mau ngomong kam, ini hidupkan. Kalau nggak ngomong kam, ini matikan. Ah, nina ka si Karo ndai. Pagi nungkun denga ka man generasi X. Kek mana ngidupkannya ni nakku nina. Kai nina generasi X. Ah, Karo in gitu aja nggak bisa, bodoh kali pun ni. Enggo ka kam megelut. Hai saudara-saudaraku, Mamre, Moria, Permata. Bersiap kam bas tantangen dalam pendidikan enda. Generasi X, apai ka nina lit generasi Alpha, generasi yang lahir 2011 sampai tahun 2025, semakin tajam mulutnya, semakin kritis pikirnya. Makana aku pe teknik berkhotbahku enggo kuubah e kerina. Adi cara bagi si nai, nande bapa, turang senina, si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kitab Ulangen 6. Generasi X mis bukana HP-na, mis tekanna bantuan suara. Khotbah Ulangen 6. Mis ngaloi, khotbah Ulangen 6 adalah sebagai berikut nina. Bacana saja enggo angkana mulih ia leben. Kai nina anak generasi X? Kolektendu nak, nanti kutransfer atau kutapkan nanti di luar. Kam generasi baby boomers, generasi X, kolektendu lipat-lipatndu denga. Enggo ka kitik, lipat waluh denga ka. Anak generasi X, nih, semua ada dalam genggamannya. Barcode ditapkannya, QRIS atau QR, scanna saja. Selo enggo geluhna. E ka imbangindu kam generasi baby boomers ras generasi Y. Kai nina anak generasi X ras generasi Alpha? La main kam ende, nina. Itulah dunia pendidikan. Maka adi mulih kita ku temata, erkemalangen man Dibata. Uga carandu ngajarkensa man anak-anak si genduari erkemalangen man Dibata. Adi la kin kam kitik-kitik nari kam ngajarisa i bas Pustaka Si Badia. Omong kosong, saudaraku. Itu hal yang mustahil. Adi enggo galang ia, "Nakku, oge min pustaka, nakku." "Udah ada, Mak," nina. Adi nai perbapan ku gereja, generasi baby boomers, bage ia ku gereja. Kantingna pustakana. Adi masuk ku generasi Y, tambah ka kitab ende-endenna. Mulih kari enggo tamana belakang. Tapi anak generasi si genduari semua sudah dalam genggaman aplikasi. E maka lit ka deba kam orang tua enggo ka tamandu ka bas HP Alkitabndu. Enggo semakin nukah kam ndarami kitabna. Adi nai, bahan oratenta i bas kitab Ratapen nari nina bas mimbar enda, lit deba enggo ka bage. Daramina bas Perjanjian Baru. Enggo ka dung bacan si ibacaken pandita, nina ka man sebelahna, "Enggo gawat pe. Bene ka kitab Ratapenku pe," nina. E adi anak generasi baby boomers ras generasi Y si maba Pustaka Si Badia denga. Adi si genduari kitab Ratapen nina mis cas, cas, cas. Enggo misdap. Itulah perkembangan zaman, saudaraku. Apa yang harus Anda pikirkan untuk sampai ke tahap mbabai ia erkemalangen man Dibata? Coba selanjutnya. Slide selanjutnya. Generasi kai nge ya? E maka intermezzo aku sitik. Aku mbaru kal bas Bandung enda. Mbaru. Semarang 5 tahun. Makana kukhotbahken ka nge minggu si nderbih bas Bandung Timur. Kusungkun, bas Bandung enda gua nge tipe pendeta si banci pelayanan jenda, sebab tiap daerah beda gaya kepemimpinan pendetana. Aku kelahiren 85. Kelahiren 85, nguda denga aku, Bi. Jadi bas aku hal-hal mungkin si la pas kuakap bas mengelola gereja, lembut aku ngesehkenca. Adi e pe lang, keras aku ngepesehca. Karakterku, kusungkunlah. Gua kin kam bas Bandung Timur enda, ningku. Tangkas kata, tangkas ukur pandita nina. Cocok, ningku. Sebab lit ka kap bage piga-piga runggun, lit kap ceritana. Lit pandita mbaru. Cerita nge ya, lit pandita mbaru. Reh nina pertua diaken e man pandita e, "O pendeta, adi kam i bas runggunta enda la perlu khotbahndu mejile, la perlu e, la perlu gedang-gedang kal kam khotbah. Adi bas runggunta enda, mekacar saja kam enggo banci," nina. Kai nina? Mekacar. Mekacar itu dalam bahasa Indonesia ramah. Reh kalah pendeta. "Oh, bage pertua," nina. Uai. Paginna reh pendeta ndarat ia rumah nari, idahna perbapan muat ku juma. "Ku juma pa," nina. "Oi, pendeta," erdalan ka pandita, lewatina ka kede kopi, idahna ka je perbapan minem teh. "Minem teh pa," nina. "Oi, pendeta," nina. Idahna ka lit je perbapan sangana cilas. "Cilas kila," nina. "Oi, pendeta," nina. Idahna ka lit bibi-bibi bage, sangana ka man belo, "Man belo be," nina. Nina pe mekacar. Erdalan pendeta lewat ia bas sada tapin. "Ngintip kila," nina. "Ue, pendeta," nina. E kakap adi mekacarsa. Sangana kalak je ngintip je, e pe perkuankenna. E gia kam me labo bage pindondu panditandu. Ula kari kam mindosa reh sebagai ban kami, e ka jadi pandangen teku ka. Lang adi mekacar indu banci ka nge enda ban kami mekacar. Ngintip pa ningku ka lagi. Artina e ngatakensa makana bage mekap tuntuten jaman si genduari enda. Jemaat akan mau seperti apa pendetanya. Dan itu ada batasannya. E maka erkemalangen man Tuhan. Idah ia uga konteks i bas kerna undang-undang enda si ipeseh man banta. Nande bapa turang senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi kam ngidah uga kin carana, cara erkemalangen man Dibata. Yang pertama itu adalah bagaimana kualitas orang tuanya. Uga kin kualitas kam selaku orang tua ngajarken man anak-anakndu. Ula tuntutndu lebih man anakndu erkemalangen man Dibata adi kam pe labo teridah i bas kam erkemalangen man Dibata. Gereja anakku, gereja anakku nindu, kam nonton tinju. Aku ndekah aku bas pedalaman Jambi, daerah Muaro Jambi, perbatasan Jambi ras Palembang, kuta daerah transmigrasi. Adi bas Bajem si ibentuk kami nai, adi lit kenca tinju, lo pada harapkenndu perbapan reh ku gereja. Pernanden tempa-tempa PA Moria kebaktin minggu e. Lanai man sungkunen, ja kila be, ja bapa nde la man sungkunen, nonton tinju kerina. E ka kari ia, gereja, gereja, kau enggak gereja kau? Oh, kuparap kau kari nina ka bapa man anakna. Ia nonton tinju. Uga kam merharap maka anak enda erkemalangen man Dibata. Seri ka nge enda bagi orang tua-orang tua si ia terlalu tinggi setelenna. Lit ka nge enda. Lit cerita bagenda. Sekalak pernanden belanja ia ku pasar. Dahina mekap kalak si erbinaga ikan asin. Katakenna, "Mana ikan terinya yang murah?" nina. "Berapa kilo?" nina si perbinaga lah. "Oh, sekilo saja, yang murah ya," nina. Bereken perbinaga ndai ikan teri si golong-golong si banci tukayah ndai pe. Golong kal. "Untuk apa ini?" nina si perbinaga. Untuk anjing di rumah, ikan teri pulak campuran makannya," nina. Mekepndu, "Ih, perbinaga pe me. Oh, iyo, hebat juga anjingnya ya," nina. Seh rumah e kang gorengkenna berena man anakna. Gaya ndai. Gaya. Adi arah Palembang ah, segek nina. Tinggisa gaya. Jadi ula kari kam nungkun-nungkun, "Anakku ah gutul kal, Pendeta," nina. Banci kin lang, enggo ka bagi biang. Bagi pernanden kapndu bas kerja-kerja, jambur kai segala macam, lit mis pangan-pangan e, mis tamana ku tasna untuk nakan biang rumah nina. Seh rumah, "Ndi nakku," nina. Memang katep ka rusur bagi. Bas jambur ah, lit denga nakan, lenga bo kai pe kuit segala macam, man pertambahen nina ka si anak beru kap, e ka ces, masuk ka ku tas. "Man kadendu eda," nina sebelahna. "Man nakan biang rumah," nina, seh rumah pan anakna. Jadi anak e gutul lalap, Pandita, nina. Banci kin lang. Enggo ka bagi biang, mesera man katanken nina. Itulah akhlak moralndu, berharap kam erkemalangen anakndu man Dibata, perbahanenndu la mencerminken ia, kam erkemalangen man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Aku kuarapken kal bas GBKP secara sinodal, KKR khusus. KKR, kelas KKR. Bagi tempa metiktik kal kita BP Runggun enda pedarat kas pengeluaran untuk KKR. Ia kang kari dungna kari jadi cikal bakal jemaat pertua diaken. Analisandu sajalah pengeluaranna, lo padah batasi. Dungna kari ia, nanamina nanam uga nge kegeluhen bas gereja. Adi Semarang nai kuataken man anak sekolah minggu. Minggu ini hitung berapa kali bapaknya nggak berdoa ningku. Anak KKR nge kuban jadi alat untuk mpersingetisa orang tua Moria ras Mamre. Hari Minggu nai kusungkun, "Berapa kali bapaknya nggak doa, anakku?" nina. "Iya, tiap hari, Pendeta," nina, la ertoto. Jemak pinggan, angkat nahe, berihen, "Nggak berdoa, Pak," nina anakna. "Ah, udah amin, nakku," nina. Pernanden e pe bage. Kuja-kuja, "Udah tidur, Mak?" nina. "Udah." "Nggak doa dulu, Mak?" nina. "Ya," nina nandena, janahna tayang e bage. Pagi-pagi maka amin. Jadi anak-anak berharap kam, aduh, gutul kal anak kami ah, Pendeta, kai pe ningen lo begiken. Man katanken e pe seh kal serana, balah kap duitna. Enggo bagi lagu Alan Dani, salah benana. Enggo salah benana. E maka isingetken man bandu. Enda Shema Israel, atau yang biasa disebut dalam hukum agama, em si jadi penekanan kiniteken, palas kinitekenna. Adi bas Islam, asyhadu alla nina, adi Shema Israel enda ia. Shema Israel, Adonai Elohim, Adonai Ehad, Baruch Shem Kvod Malkuto Yamreat. Adi nindu bas Perjanjian Baru, bas kitab Matius 22. Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa gegehndu, e Shema Israel, Shema pengakuan. Makana adi kalak Israel, em rusur ulih-ulihina man anak-anakna. Jadi lanai bo banci pagi ia kiam kinitekenna. Sebab selain ada pengakuan, ada bukti, maka Dibata e engkelengi kegeluhenna. E maka ia tutus ersembah. Selanjutna, slide selanjutna. Pendidikan bangsa Israel dalam mempelajari pribadi Allah dan hukum Taurat menjadi topik utama pengajaran mereka. E E maka man bandu kam kekelengen kami, i bas kam nehken kegeluhenndu si tep-tep wari, ibereken man bandu wawasan, berhikmat kam, guna banci kam mereken pemahamen uga kin keleng ate Dibata. Ula ngenca kam arah bahasa. "Mak, aku ada masalahku ini, Mak." "Berdoa, anakku, berdoa." Lalap ngatakensa berdoa. Jege kam la pernah sitik pe maba pertotonna. Adi bagi kami pendeta melala kal idah kami bukti uga kin jabu e ia menempatkan pendidikan rohani ada atau tidak ada dalam kehidupan keluarganya. PJJ, kam Bandung Barat enda kuakap la bage lah, bage. Adi PJJ apai nge enda dekahen si maba PJJ, perbapanna atau pernandenna? Si jadi tuan rumah. Oh, si maba toto ise? Si ngoge pustaka ise? Adi perbapan kerina kai ka dahin pernandenna? Lit ka kap piga-piga anggota jemaat enda. Bandu lebe pertoton nina pengurus PJJ. Ya, Mak. Aku, Pak. Iya min ya, nina. Ya, enggo dung amin, ogendu lebe bahan oratenta. Ya, Mak. Aku ka, Pak. Uwe, baca pernandenna. Ya, bereken pengejapen nina. Iya, Mak, nina. Kerina mama. Artina ngatakensa bahwa man banta lit bagin-bagin. Uga bapa ras nande ersada ia. Ertoto ia. Bas jabu totokenna anakna, totokenna pendahinna. Bukankah itu keluarga yang dikehendaki oleh Tuhan? Genduari enda jabu e pe, rumah e enggo bagi rumah kos-kosen. Rumah kebiaren gelarna iban kami. Anak-anak e, adi la rumah bapakna, meriah denga akapna. Begina sora mobil tah motorna, "Bapak pulang," nina, kiam ku kamar kerina. Kiam ku kamar, sebab mbiar. Em situasi piga-piga bas keluarga Kristen. Jarang ka ngerana ras bapakna. "Mak, bilang sama bapak, Mak, aku nanti lama pulang," nina. Sebab kai? Sosok seorang ayah, bapa, jadi sosok yang menakutkan. Aturna keluarga e, lanai bo ia jadi sesuatu yang asing di rumah, itulah pendidikan erkemalangen man Dibata. Anak itu menempatkan orang tuanya tidak hanya sebagai orang tua saja, tapi sebagai teman. Perbapan ras pernanden e pe enggo ia siangkan. Aku kuidah piga-piga jemaat kami, PJJ bage, reh perbapan e angkatna saja alisna bage. Nina. Reh pernanden e mis babana Alkitab e. Deh, Pak, nina. Mis perbapan e bukana. Kolekte bas. La ndai lit kolekte perbapan e, mis tamana kolekte bas Alkitab ah ndai. Angkatna saja bage alisna, enggo meteh pernanden e. Em siangkanna ia bage kira-kira. Kam gua perbapan kami Bandung Barat enda, piga kali nge enda angkatndu maka angka pernanden e? Angkatndu alisndu bage, apa nina ka? Ndauh-ndauh nari pe angkatndu dua kali bage, apa sih, Pak, nina ka? Jege enggo ka tepukndu ka, ah, lucu kali bapak ini, nina ka. La siangkan. Pendidikan di rumah dalam rohani, mbabai isi jabu e erkemalangen man Dibata. Coba semua jemaat, keluarga Runggun Bandung Barat, bagi prinsip Josua lah kam. Aku ras isi jabuku, Tuhan saja ngenca isembah kami. E maka tek aku, maka kam kerina Bandung Barat enda tep-tep jabu ipasu-pasu Dibata kam. Amin. Meriah iakapndu ras isi jabundu pe ndatken kesenangen. Amin. Bage kin ia. Seh rumah kam pernanden kam ya, lit pernah kitik ukur anakndu bandu, kataken, "Nakku, maafkan mamak, nakku ya. Mungkin mamak terlalu cerewet samandu, nakku." "Memang iya," nina ka pasti. Karena itulah dulu makanya, "Ih, dah nakku, maafkan mamak ya, nakku," nindu. Bage pe perbapan. Kita perbapan enda me menjaga image wibawa, terlalu menjaga wibawa, piah dungna lanai lit erga diri wibawata pe ku anak e. "Adi aku merawa ula campuri, Mak, kuajarken nge anak e," ninta bage. Lebe-lebe anak ras ndeharata kita rusur merawa. "Ula, ula kapiti dia, ula kapiti ia," bage ninta rusur. Jege lawes kita, reh pernanden e mis katakenna bage man anakna. "Udah nakku, jangan nangis nakku. Bapak jahat nakku," nina. Ya, gitu kin bapakndu nakku jahat nina. Maka si anak e imbangina katawar e pe perbapan e. La sembaba pengajarenndu. Adi merawa perbapan e, pernanden e pe, "Ah, tulah. Nakal kam nakku, kan marah bapak. Jangan lagi ulangi ya. Capek bapak kita itu kalau marah nakku. Jantungnya itu pun nggak stabil." Begini kan. Bicara kari pasang ring bapakta nakku, ja si buat senna. Mate kari bapakta gua ka, ningen ka. Anak e pe me, "Oh, iya, iya," nina. Em pengajaren enda merawa perbapan e, "Gitu kin bapak nakku, kek mana nakku? Kawin lagi mamak," nina ka. Em si la bujur e. La pas, arihlah kam babai isi jabundu, ncidahken kam ras isi jabundu kemalangen man Dibata. Jangan nakal lagi, anakku. Ya, berdoa kita minta maaf sama Tuhan. Bage harus. Bagian si terakhir perpulungen si kelengi Tuhan. Me labo ndekah sakapndu e. Bagian si terakhir enggo e. Bagian si terakhir i bas kitab Ulangen enda ipetangkas man banta, man bandu kerina. Maka lit syarat ras tradisi bas bangsa Israel. Maka ikatakenna, "Suratken e i bas binangun pintun rumahndu ras i babo pintu gerbangndu, bage pe bas ayat 7, ajarken e man anak-anakndu, persingetilah rusur. Subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin." Maka bas kerina, adi bas ayat 7, kerina enda bagin i bas kehidupan bangsa Israel. Kehidupenna e mekap, subuk sanga kam i rumah. Memang tradisi bangsa Israel, rumah atau kemah adalah tempat berdialog, berkomunikasi. Seri bagi kita. Ntah sanga kam i bas perdalanen, perdalanen bas bangsa Israel enda menempuh waktu tidak sebentar, berhari-hari. Sangana bas perdalanen iajarken anak-anak e. Bage pe subuk sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin, e mekap pola pengajaren anak-anak. Bage pe man banta kerina, man bandu kekelengen ni Tuhan, e pe ajarkenlah man anakndu. Ajarkenlah uga etika hidup sebagai jemaat Kristen. Etika bagaimana cara mengajarkan hidup, mengelola hidup. Ula kam mela menceritakan kai kelemahan kita sebagai orang tua sanga kita nggeluh denga. Aku pe bage kuban man anak-anak i tengah jabu. Papa dulu nakal lo, nakku. Maka sayang Tuhan itu. Maka sekarang ini papa mau melayani Tuhan. Jangan nakal. Papa dulu nyesal. Turiken. Kai pengalamenndu nai si erbansa kam ndauh ras Dibata. Semua pasti punya fase itu. Turiken man anak-anak. Ula turikenndu kerna uga jamanndu nggeluh ras anak si jaman genduari, mela kari kapndu. Lit jemaat kami si layani kami Semarang ah, katakenna, "Enggo latih ngerana ras anakta ah, Pandita," nina. "Kuga maka bage nindu, Bang?" ningku. Katakenna, "Bapak dulu, nakku, ke sekolah jalan kaki, nina. Sekolah sekolah jalan kaki. Kam minta terus sepeda motor," nina. "Ih, Bapak, bolang dulu nggak ada uangnya, Pak. Kam ada uangndu, masa nggak kam beli sepeda motor?" nina. Bage nina. "Ih, Bapak dulu pulang sekolah, anakku, mis tamaken tas e ku rumah, kiam ku juma. Jika nampati bulangndu ka sanga erjuma segala macam," nina. "Kita lit kin jumata jenda," nina, "sembarang ah, la lit." Peseri-peseri lalap jaman si nai ras jaman now. La banci. Kam hanya bercerita tentang bagaimana pengalaman rohanindu. Adi soal perbedaan zaman sudah pasti berbeda. Genduari anakndu pasti tukur iPhone nina. Nai kai tukur? La lit. Nai baba orang tuata saja martabak tiga nari pe kita enggo meriah siakap, ninta. Martabak. Lupis, cenil. E pe enggo meriah siakap. Adi nai orang tuata berkat ku paja, "Apa beli, nakku?" "Beli nanti kerupuk ya, Mak," ninta. E pe babana enggo meriah kal siakap. Adi genduari babandu kerupuk ku anakndu, "Dari pagi sampai siang Bapak nggak di rumah cuman kerupuk," nina. Bage nina adi kin, "Ini Bapak bawa, nakku," nina. La seri jaman. La seri. Coba lihat bagaimana zaman berubah, tantangan semakin hebat. Tapi kata Dibata dulu, sekarang, sampai selama-lamanya tidak akan berubah. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man Tuhan i bas kataNdu si enggo ipetangkasNdu man kami kerina i bas minggu pendidiken enda. Uga kami ngajarken, uga kami mbabai kegeluhen kami rikut ras isi jabu kami, maka kami enda ngejapken uga keleng ate Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Mbabai kami ras isi jabu kami erkemalangen man Tuhan, subuk i bas pendidiken, bage pe i bas perdalanen geluh. La kami mela, sebab Kam si enggo ngajarken kami, uga kami nandai Kam, Tuhan, selaku Dibata kami si jadi Juru Selamat kami. Ajari kami, petangkas kami, bage pe pekena-kena Tuhan alu kuasa Kesah Si Badia, pola kegeluhen i bas jabu, segelah kerina pe badia dingen mehuli jadina. Bujur Tuhan, nalemindu salah dosa perpulungenNdu i bas megiken kataNdu, lengkapi alu kuasa Kesah Si Badia i bas ngartiken kata Dibata si enggo ipeseh kemahenNdu. Bage pe jadiken kerina anggota jemaatNdu enda jadi pelaku aktif i bas nehken, ndahiken kata Dibata si enggo ibegiken. Bukan saja sebagai pendengar, tapi menjadi pelaku firman Tuhan. I bas Yesus Kristus enda toto kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita.